O yaptı. Gösteriyorum. Aynı kağıtlar 5-6 kere karşınıza çıkacak. Tut Umut. Kaldır. 5-6 kere. Umut sen bakma. Göremiyorum. Bitti. Tamam. Bitti. Tamam gördüm. Evet. Güzel. Sahilini göster. Bak. Çek. Durma. Evet, öksürük özellikle kış aylarında işte ailelerin ve çocukların konforunu bozan bir durum. Öksürüğün de pek çok sebebi vardır. Enfeksiyonlardan da kaynaklanabilir, astım gibi durumlardan da kaynaklanabilir. Biz bunları muayenede ayırt edebiliyoruz. Ailelerin dikkat etmesi gereken bir öksürük olduğunda, bir enfeksiyon durumunda bu öksürükler aslında 2-4 haftaya kadar uzayabiliyor. Çocuk sağlığında, çocuk hastalıklarında biz öksürük kesici ilaç gibi bir şey kullanmıyoruz. Genelde rahatlatıcı tedaviler veriyoruz. Destek tedavileri veriyoruz. Öksürüğü kesen ne yazık ki mucizevi şurup gibi bir şeyimiz yok. Öksürük aynı zamanda bir savunma mekanizması olduğu için çocukların sekresyonlarını atabilmesini de sağlıyor. Öksürük için rahatlatıcı tedaviler veriyoruz. Bunun için aileler aslında bitkisel olarak zencefil, baldan da fayda görebilirler. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir durumda 1 yaş altında bal önermiyoruz, kullanmıyoruz. Onun dışında ılık su, tavuk suyu çorbası, öksürüğü kestiğine dair çalışmaların yapıldığı, kanıtlandığı besinlerdir. Bunları çocuklarına verebilirler. Öksürükle ilgili bir diğer aileleri rahatsız eden durum da gece öksürüğü. Gece öksürüğün de yine pek çok sebebi vardır. Geniz akıntısı olabilir. Özellikle yattığı zaman öksürüğe sebep oluyor. Bunun için burun yıkama, burun temizliği önemli. Onun dışında böyle eforla işte koştuğunda, yürüdüğünde artan bir öksürük olduğunda, yorulduğunda öksürük arttığında, gece öksürüğü, sabaha karşı öksürük olan durumlarda işte biz daha çok böyle astım, alerjik öksürük düşünüyoruz. Yine bu tarz durumlarda da bir çocuk hekimi tarafından muayene edilip ona göre ilaç tedavileri düzenlenmeli. Ya da öksürüğün sebeplerinden biri reflü de olabilir. 1 yaşına kadar fizyolojik reflü görüyoruz. 1 yaşından sonra gece öksürüklerinde reflü de akla getirilmesi gereken bir durumdur. Dediğim gibi çocukta bir öksürük olduğu durumda mutlaka bir çocuk hekimi tarafından muayene edilmelidir.